Pesoal, N sta li ta pasa es mensajen muitu rápidu, sen perda di tenpu. Guvernu sesanti di Ulisses Correia Silva, mpd, ka pode ser entrave a a posse y tanben a es alegria ki nu tene ku es Kopa du Mundu ku nos seleson di Kabu Verdi, Tubarons Azuis, suma nhos sa ta odja. N sta na studu oji ta trabadja, jenti. Nhos odja un trabadju li, ma N sa ta trabadja-l inda, e ka sta nau. N sa ta ben fai txeu trabadju pa N pode promove Tubaron Azul mas, purki é arti, nhos sa ta odja, e ta e ta iziji-u trabadju. Ma u ki N sa fala ku nhos li sini, Guvernu di mpd sesante e ka pode ser entrave a es mumentu li di union di kabuverdianus. Purki nu sa ta odja txeu kuza ta pasa, Francisco dja mandadu un prokurason, ki é Prokuradoria da Repúblika, manda Francisco, nhos diskulpa-m li propi, nhos diskulpa-m djent, ma N sa ta trabadja puera txeu, un intimason sobri Francisco ta toma posse di li 2 dia es ta ben straga kel alegria di kabuverdianu e governo cessante é votado pa maioria dos kabuverdianu para além di ki houve txeu korupson di governo cessante di mpd ki kunpra konsiensia di voto toma algen dukumentu e resensiamentu ku makakisa e kadernu eleitoral ku makakisa Dadus di INE tudu ku mintira, monti sondajen y nos y tanbe foi un dizastri. Nton N kre papia ku nhos un kuza muitu ben klaru li, klarinhu. Nu ka pode dexa es guvernu li ta ben sai ta xa-nu ku prublema. Anos ka ten nun país na Merka o na Fransa o na Inglatera, país dizenvolvidu, ki ora ki un guvernu perde ileison, Aí ele ta ser go problema di ken ki ganha. Nau, na Merka Biden pirdi, Dimokrata pirdi, es dismarka, es larga Trump ku guvernu. Ningen ka ten di papia di Trump. Es podi da ataki, es podi kema, ma ningen ka ta mexe. Agora, nos guvernu na Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva da golpi di stadu, da golpi institusional. E Ulisses Correia Silva sa ta prepara un dizastri di instabilidadi psiko-sosio-kultural pulítika di Kabu Verdi. Purke en plenu mumentu di festa, di aligria, nu tene Gamboa ta ben li na junhu, nu tene dia 19 li inposamentu, Francisco Carvalho i guvernu di paicv, novu guvernu. Kuze ki guvernu di mpd tene ke sa ta faze tudu es prublema? Kuze ki sa pur di tras? Kual e razon? Abo, ku perde pode lugar e ken ki ta entra. Agora, antis di Francisco entra, antis di governo toma posse, antis di apresentadu governo, dja es fla ki governo ka ta txiga fin di mandato. Es li, nu sa ta, ami N sa fla nhos klaru, nu prepara pamo nu tene un problema, un bomba ta ben spludi na es governason di Francisco na kes primerus 100 dia. Purki ken ki debe ser responsabilizadu é guvernu sesante, é guvernu ki ten 10 anu, é ka guvernu ki sa ta ben entra. Mo ku ta responsabiliza un guvernu si nen e ka sta na guvernu? Mo ku ta responsabiliza Francisco si Francisco nen inda ka ser presidenti? Francisco sa ta ben toma, Francisco ka trabadja nau, Francisco sa ta ben toma. Nton, N kre papia ku nhos kel-li muitu inpurtanti. Nu ten ki toma muitu atenson purki N fla nhos ki dadu golpi institusional, dadu golpi tanben é na tudu sentidu, kumunikason sosial, dadu golpi na tudu judisial, na Prokuradoria da Repúblika. Kabu Verdi ka sta dretu, kel é ka normal. Kantu Veiga pirdi ku Zé Maria Neves, entrega. Kantu Janira pirdi ku PICV, pirdi ku Ulisses Correia Silva, entrega. Agora es governo li ele ka kre entrega Cabo Verde, ele é Cabo Ulisses é ka presidente mas de MPD. Kuze ki sa ta pasa? Kuze ki sa ta pasa? É mo se soco. Fora di poder bu ta controla ken ki sa ben entra poder inda, nen ka entra. Dja nhos responden. N fla nhos ki governo di MPD ka sta preparado pa sta na oposison. Partidu di mpd ka sta priparadu pa sta na opozison. Isto é pamodi? Pamodi Ulisses pripara kel guve, kel, kel, kel bankada parlamentar di mpd. Ulisses sa ta fika ta partisipa na vida pulítika pa distrui Kabu Verdi. E faze un vídiu, ma N ka tene tenpu, N tene mo suju. E faze un vídiu ta fla pamo Kabu Verdi é suguru, pa ora ki bu entra pa bu pode trabadja, pa da kontinuidadi. Ka ten kontinuidadi. Bo ki kontinuidadi? Kontinuidadi di disgrasia, kontinuidadi di pobreza i di mizeria, kontinuidadi di negósiu i ka transparenti. Nhos odja li, si Francisco da kontinuidadi di Ulisses Correia Silva ku korupson, Kabu Verdi ta kaba. Francisco ka ben da kontinuidadi, nau, Francisco ben resgata Kabu Verdi. É kel-li ki é prubléma. Agora, kual, N kre faze nhos es pergunta li sinplis. Qual é razon ki Ulisses Correia Silva tene medu? Ulisses Correia Silva tene medu. El sa ta ataka sen nisisidadi. Abo mo ku ta ataka, abo sa ataka fantasma. Abo governu inda ka anunsiadu. Governu inda ka toma posi. Ami nen ka si ken ki ministru. N sabe so ki Francisco é primeiro ministru. N ka sabe Janira na undi sa fika, kes otus na undi. Ami N ka sabe di ningen. Modi ki bo ta ataka un partidu ki ka, un guvernu ki ka izisti? Ulisses Correia Silva tene un prublema ki é un duensa mental, é un obseson ki el tene ki Ulisses ka sa seta dirota. Ulisses fla el ka sa ta da nen un dia sen diskansu pa PAICV. El fla tudu konta ten ki aprizentadu, ma sta pidi tudu konta. Abo, antis di bu fla kel-la, é bo ki é pa ben xinta pa aprizenta tudu konta, pamodi tudu nugosiason di Ulisses Correia Silva, no nu ka sabe kual é valor di nugosiason, ken é intermediáriu, mo ki fika, kantu tenpu ta dimora. Ano nu ka sabe nada, nu ka sabe di dinheru, nu ka sabe nada di nugósiu, nen TACV, nen Cabo Verde Interilhas, nhos sa ta oia, nen aeroportu, nen handling, nada, no nu ka sabe di nada, djenti. I avion i i kel otu Love Cylinder ah no nu ka sabi na nu djentis no nu ka sabi nada di Cabo Verde nu ka sabi nada di negosiason nes 10 anu li nu ka ten ninhun dadus ninhun informason sobri mesmu diputadus pidi na parlamentu Janira i Rui Semedo pesoas pidi Ulisses fla no é segredu di governu venda di propriedadi na Portugal pa embaixada venda di propriedadi li na Merka di enbaixada. Nton, anu nu tene un prubléma, venda di Dornier ti avion es bende. Di 4 barku ki sta na fábrika di raís, anu nu nu ka sabe, ami N ka sabe nen mo ki Francisco sa ta ben lida ku es guvernu li, sen pasa o pasa sa kria o prubléma. Abo sen bu subi na guvernu. Ami N ka sabe kuzê ki sta ben kontise, má ami N sabe ki Francisco ka ta brinka. N sta li ta ser solidáriu ku es novu guvernu li, pamodi sima N sta nu ka pode fika. Vós di povu sta li pa ningen ka ben manda na vós di povu, nau. Vós di povu sta li pa ben ajuda guvernu a ben disvenda tudu verdadi, tudu skondidu, tudu mentira, tudu korupson, tudu intransparênsia. Pa es governo sesante di Ulisses Correia Silva pa ningen pa mi nka sta na kampanha gosi é ora di rekonstruson di pátria di Cabo Verde nton é por isso ki nta fla tudu audiência tudu nos ki vota na Francisco Carvalho ano nu ka vota so pa Francisco subi poder nau ano nu vota pa nen trabadja djuntu ku Francisco nton por isso ki nsa fla nhos governo di sesante di mpd Ulisses Correia Silva tene 2 mpd nu tene un mpd ki sta na parlamentu, ki é Ulisses ki é prizidenti, ki é diputadus, nu tene kel otu mpd ki ka sabe nen ken ki é prizidenti pamodi es sta tudu baradjadu, é Dico, é é é ala Luís Tavares ta bai e e Luís Filipe Tavares, ala e Paulo Veiga ta ba konkore, ala ti Abrão Vicente kre konkore, ala tudu algen kre ser prizidenti di mpd, ala Prublema gravi Orlando Dias fla el ten ki konkorda. Nton MPD tene prublema Ulisses nhos odja un situason li Ulisses é pa ntrega pasta MPD tene prublema internu na forma na rekonstruson di partidu Ulisses tene se grupu na parlamentu el dja el proklama gera kontra guvernason ki inda ka xinti. Ka xinta, kel-li é un lokura. Pur isu ki N sa ta fla kada un di nhos ki sta li, djentis. Nu toma muitu atenson purki i Landim, José Landim manda un notifikason onti pa Francisco, kel é loucura. I es sa ta plania na disolvi parlamentu tanben pa guvernu kai. Kel é loucura. Nu ka, gentis, nhos obi, é muitu sériu kuzê ki N sa ta fala ku nhos li. Voz di povu é ka kanal di brinkadera. Nu tene Kopa di Mundu muitu bon, Kopa di Mundu ta kaba, ma kenha ki ta rekonstrui pátria? Kopa di Mundu? Kopa di Mundu sa ben di imajen di Kabu Verdi. Anos nu ten ki ben ku un, sima N fla, repensar Kabu Verdi pa nu tra benefisiu di es Kopa di Mundu li, purki Kabu Verdi sta na tudu parti di mundu gosi li. Anos nu prisiza un guvernu ku ideia, nu prisiza un guvernu, un guvernu ki ta trabadja ku transparênsia, nu prisiza un guvernu amigu di povu, nu prisiza un guvernu ki ta pensa na prioridadi, prioritáriu. Nu precisa de um governo ki é dinâmico. Nu precisa de um governo não burocrático. Nton, nos nu tene problema di voo internacional. Mo ki turismo ta envolve, ta desenvolve na Cabo Verde? Pamodi tui, nhos obi, nhos obi sen pa nhos, seleção di Cabo Verde ta faze campanha ki ta ba ganha tui, Rio, Milinas e Stefanina e kel otu Charlaton, tudu kes hotéis, tudu kes resort ki izisti na Sal y Bovista, es ta ben triliona, es ka sa ben biliona, es ta ben triliona. Purki? Purki dja bendedu imajen di Kabu Verdi, ah, agora é na undi ki turista ta bai? Turista sa ta ba pa Txadinha? Nau. Turista sa ba Mai? Nau. Turista sta São Vicente? Nau. Turista nse undi sa bai? São Vicente propi é pa ba faze hotel pamodi é un invazon di stranjeru na Kabu Verdi. Kabu Verdi ka sta preparadu. Mi N fla nhos ki Kabu Verdi ka sta preparadu pa turismu. É prisizu di un nova politika pa turismu. Ami é tekniku di ekoturismu, nha jenti. Kel-li é konhisimentu ki N ten na skola. N studa sientifikamenti turismu i ekoturismu, turismu sustentável. Abo modi ki abo bu ta promove país nu ka ten un infrastrutura, nen barku entri ilha nu ka ten, nen avion entri ilha nu ka ten. Ta falta agua entri ilha pamodi turista ka ta bebe agua di poti. Nhos sa ten so problema ki nu sa ta ben ten. Abo país é pa ben rekonstrui. Abo sal ku bo vista ki ten turismu, kes otu ilha tudu é atoa. Ah, mai ta entra 2000 turista pa anu. Sal ta entra 500 mil turista pa anu. Nton, abo nu ka ten TACV nu tene. Nu ka tene avion di vua pa karega algen, nhos sabe. Abo TSV pa ba rekonstrui di novu, pamodi nu ka tene kondison, nu ka tene infrastrutura, nu ka tene ospital. Nhos imajina si kontise un asidenti di aviason, ban di tui, ban di pasajeru. N ka ta fala nen TSV. Algen na Boavista ta móre moku. Kes algen ki ten asidenti, pamodi la bu ka ta fai transfuzon di sangi, la bu ka ta fai inputason di di i inputason di perna nen di brasu, bu ka ta fai surujia, la bu ka ten ninhun kondisons, ta falta oksijéniu, ta falta anestejia, ta falta tudu, bloku ka ten na nen na sal i nen na Boavista. Abo, ami N ka sabe ki prubléma ki sa ta ki Kabu Verdi, Kabu Verdi ka pensa, es Kopa du Mundu li leba Kabu Verdi pa un situason ki mi e da-m medu. Purki, nhos imajina, entra 1 milhon pontu 3 di turista na Kabu Verdi. Nhos imajina go, si entra go mas 1 milhon i tal riba di kel ki entra, na undi ki lixu ta ba para? Ano nu ten fábrika di konserva di lixu? Nu ten fábrika di tratamentus di lixu? Nu ten, nu, nu ten pulítika di, di separason di lixu. Tudu kel lixada ki ta bai, tudu kumida inportadu, tudu koiza konsumu na Kabu Verdi, 90 pur sentu di produtu ki povu di Kabu Verdi ta konsumi é tudu na Kabu Verdi, é tudu di stranjeru. I 100 pur sentu di produtu konsumidu na otel é tudu di stranjeru. Anos, anos é un lixera ki nu sa ta fika kel. Nu ta. Tudu kes embalajen, tudu kes boia, boion d'agu, tudu koiza ta fika la. Nu tene prublema kritiku. Anho nho sa ta odja Kabu Verdi sileson. Sileson fai se parti. Sileson ba Kopa du Mundu. Ago non di infrastrutura. Abo nen ambulansia bu ka ten. Abo si na sal 10 turista kontisi un, N ka sa fla nen avion. Si otokaru rabida prisizadu di 10 ambulansia, sal ten 10 ambulansia? Sal ten kantu dotor? Bovisa kantu dotor ten? Kantu ambulansia Bovisa ten? Si otel toka lumi, kantu bomberu nu ten? I. Es governu di mpd li, es governu sesant, el é ka sa nporta ku kes asuntus li. El sa ta ben difikulta kel novu governu ki sa ta ben kumesa un novu Senpri trabadja pa midjora no setor turístiku. Oh, Emanuel Almeida, ami, ami N ten serteza di kel-la. Abo, tudu ki é konstruídu pa M, pa, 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 pa Pedro Pires na kel époka i pa Zé Maria Neves na kel 15 anu, tudu ta ser distruídu. Carlos Veiga bende tudu kel ki é di Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva dja bende metadi, dja distrui tudu, kau sta tudu abandonadu. Nton, nu tene un prubléma krítiku. Un turista ka pode anda na, na praia 10 óra noti, sô e anda e matadu. Abo sen suguransa bu ten turismu? Kuzê ki é turismu? Turismu é un setor ekonómiku mais rentável na mundu. Ma pa turismu funsiona e ta envolve tudu otus setoris. Kel-li é teknikamenti studadu, nha jenti. Abo bu ka pode ten turismu sen ospital, sen transporti, ah, sen, sen, sen suguransa i, i, i un opozison ki ta ben kontribui pa turista propi ka konsigi sta na Kabu Verdi. I Ulisses nen ka, nen ka pasa pasta, nen inda Francisco ka inposadu, Ulisses dja faze opozison a el. Ami, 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 Xa-m kontinua nha trabadju pa N ka ben stresa Gosi li pa N tene txeu kuza di trabadju Gosi li N sa ta faze un spriensia primeru ku un trabadju pa mi N aprizenta nhos I kenha ki ke ôdia pode ôdia E trabadju so na koku Tanbe N ta ben faze na osu N ta ben faze na krifi Ma primeru N ta faze na koku pa mi N aprizenta nhos Purki ami é un artizon ka Ma N kre fla nhos N sa priokupadu N sa priokupadu ku situason di Kabu Verdi. Kual é prublema ki es guvernu sesanti sa ta kria ki es sa ta faze ben faze marketing abo ta ntrega abo ta ntrega país rabentadu bu sa faze marketing abo ta ntrega país tudu endividadu dívida di Cabo Verde duplika nhos sabe si ki duplika si era 160 e ta pasa bu ta faze 160 mas 160 16 mas 16 e ta dau 32 ka 320 pur sentu di dívida. Abo tudu di Kabu Verdi aumenta, pobreza aumenta, mizéria aumenta, dizenpregu aumenta, tudu ki é di mal aumenta, di ben ka aumenta. Kabu Verdi aumenta produtu brutu? Nau. Kabu Verdi aumenta postu di trabadju? Nau. Kabu Verdi aumenta indústria? Nau. Kabu Verdi aumenta fábrika? Nau. Kabu Verdi aumenta barku? Diminui. Kabu Verdi aumenta avion? Diminui. Ka haver aumenta transporte, transporte de, de evacuação, ka tem. Tudo de ka, agricultura, ka haver aumenta produção, reduz. Pesca, reduz. Tudo de ka haver, pastoria, reduz. Ka tem ração, ka tem água. Agora, tem água se tem mar que é para explora, para poder fazer desalinização da água de mar. Mas não quer falar porque é uma coisa muito importante. Não tem muito cuidado, porque na fim Ta ben txoradu agu ki ta saídu di odju, purki sta un monti pulítiku ki ten ki ba xinta na tribunal pa ba risponde na undi dinheru kanba. Kel-li é inpurtanti. I Ulisses Correia Silva sa ta kubri Paulo Rocha, sa kubri Avron Vicente, sa kubri Jorge Santos, sa kubri Joana Rosa, sa kubri Janino Leles, sa kubri Astolino, sa kubri tudu kel grupus. Na bankada parlamentar mpd ka ten e ka ten kes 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 diputadus di mpd ka ta reprezenta ses ileitoradu es ta reprezenta Ulisses Sissoko nhos toma atenson Sissoko faze se planu e sa implementa tinda Guiné sta kabesa baxu nu ta dexa Ulisses ponu Cabo Verde kabesa baxu kel-li é un pergunta ki N ta dexa nhos tanbe kontinua nha trabadju gentis un beju grandi. N ten un konpromisu di N faze live tudu dia, dja N fazeba un di palmanhan sobri seleson, ma situason di Kabu Verdi sta koátiku. Kabu Verdi ka tene liberdadi, Kabu Verdi ka tene kondisons. Kabu Verdi ka tene kondisons. So Francisco xinta e kai di kosta. É pa ba aguenta-l, pamodi kuze ki Ulisses tene, kuze ki mpd faze Kabu Verdi, gentis, nu ta ben fika spantadu, nu ta fla, será ki kel-li é pusível ô nu sta na dizenhu animadus, ô nu sta na un sonhu? Na un pizadelu. Pamodi un guvernu óras ki ta sai di puder, e ntrega pasta e bai. Abo bu kre fika go, abo kre ntrega pasta bu manda na pasta, abo kre ntrega guvernu bu manda na guvernu, abo kre ntrega guvernu pa bo fika ta disfaze kel ki bu kre, ma bo ki ta manda. Ulisses sta duenti, el sa pensa ke ten puder é iternu. Puder é iternu. Mas un atenson, repensa Kabu Verdi é inpurtanti. Francisco gosi li ku kel sileson di Kabu Verdi na Kopa du Mundu é pa ben repensa purki dja nu ben di Kabu Verdi pa mundu fora. Agora go nu tene kondisons? Nhos responde-m. Si nu tene kondisons, kondisons nu ka tene. Ago país mo ki sta? Sta rebentadu ki nen nu ka sabe. Ago modi go ki nu ta konsigi da konta rekadu? Nhos responde li. Un país ki nen barku mai praia ka ten. Un país ki algen ta more na ilha pamodi ka ten ivakuason. Abo Kabu Verdi, si entra mas un milhon di turista, é dizastri na Kabu Verdi. É un dizastri pamodi ka ten infrastrutura. Turismu ka ta entra na ninhun país du mundu sen bu ten infrastrutura. Ningen ka ta faze ka ta faze un terseru andar sen faze alisersi. Abo turismu é ka turista bai nau. Turismu é kondisons di rasebe ken ki sta bai. É ken ki sa ta bai ki ta rasebe. Sen fala nhos go na imigranti go ki ta omenta na ba Kabu Verdi. Pamodi tudu imigranti ki ba Kabu Verdi gosi li, nu ten ki ten voo pa Merka, voo pa Fortaleza, voo pa Amsterdam, voo pa Roterdam, voo pa Lisboa, voo pa Paris, voo pa Marselha, voo pa Barcelona, voo pa Madrid, voo pa Milano, voo pa Bergamo, voo pa Munique, voo pa Zurique, voo pa Berlim, voo pa Conakry, voo pa Bissau, voo pa Senegal, voo pa Abidjan, voo pa Ouagadougou, nhos sa ta oia, voo pa Lagos. Abo nu nu ten ki dizenvolve, voo pa Angola. Nu ten ki ben Kabu Verdi é ben di mundu. Ami N sta priokupadu ku kondisons di Kabu Verdi. Abo nu bende un produtu sen nu sta priparadu. Abo bende kaza, mo fazedu merkadu di koku. Merkadu sta ka sta, ningen ka sta la. Kabu Verdi é si, dja nu bende Kabu Verdi, abo nu ka tene kondisons di rasebe algen. Ka fazedu un planu pamodi kel kanpanha li ki es faze. Ileison ki es poi dentu di Kopa du Mundu, kel kanpanha ki es poi na kabesa di Kopa du Mundu, nhos sabe kuzê ki kontise? Ka fazedu planu di marketing di Kabu Verdi. Ken ki sta faze marketing di Kabu Verdi é otu povu ki sta bende Kabu Verdi. Kel-la ki é prigozu. Kabu Verdi ka tene mídia. Nos ta sta na redi sosial, nos ta manda nos boka nos ku nos. Mas brazileru dja banda Kabu Verdi pa tudu. Olha, Vojinha di un dia pa otu. subi pa 9 milhon di sigidoris. Nhos sa ta prigu. Nhos ka tene noson. Nhos sabe kel-li, kel-li é maioria é brazileru. Pamodi es ka ta ntende Brazil, lingua purtugeza ô palop. Agora nhos imajina agora Inglaterra, Fransa, Alemanha, Suísa, Suésia, merkanus i, i tudu povu du mundu. Kabu Verdi tene kondisons? Nhos responde nhos. Nhos diskulpa-m. Kabu Verdi tene kondisons? Ulis kria kondisons? Guvernu sesante kria kondisons pa Kabu Verdi? Zeru! Nton, txau txau, un beju grandi, ben kontuina djentis. N sa so ta dizenha kel tubaron li na koku i e primeru ki N sa ta faze, ma inda e ka sta. N sa ta ben da-l akabamentu. É si ki e ta fika. Nhos sa ta oia, gentis? É un tubaron ki sta li, ma N ta garanti nhos ki apartir di kel un li, N tene dizenhus riba di meza. Xa-m oia undi ki N tene-l. N tene-l li sin. Dexa-m ver. Nhos sa ta odja? Kel-li é kel-li. Nhos sa ta odja? Nhos oia pamodi N ta dizenha. Nhos sa ta odja? Ali la li sin li. Nton, kel otu li, pamodi N faze di kel-li di na koku, bu ten ki da-l tudu kes moldura. Kel otu N ka se nundi ki papel dja kanpa. Ma nu dexa pa la kantu e djobe-m. Nton, sima N sa fla nhos, dja nhos pripara, pamodi N tene nobidadi. Ku konta di odju, ku koku a volta di piskos, tudu tubaron azul pa selebrason di nos Kabu Verdi. Kenha ki kre, ora ki sta un ki N faze fotu, algen ta manda-m fotu di tubaron, N ta faze kel fotu ki bu manda-m. Bu ta manda-m un fotu di tubaron, N ta faze-u el kel fotu ki bu manda-m, sima bu kre, bo bu ta tene-l na piskos. Dizenhu é di bo, ma mon d'obra é di meu. Nton, nhos pripara, tudu ok. Un beju grandi. Viva Kabu Verdi, viva seleson di Kabu Verdi, viva novu guvernu, viva nos novu primeru-ministru Francisco Carvalho. E viva es novu ekipa di PAICV, novu novu ministrus e viva tudu kel ekipa ki sa ta ben trabadja na diministrason di Kabu Verdi. Viva Kabu Verdi, viva Cabral, Viva PAICV! Viva i diáspora kabuverdiana! Um beijo grande. I love you guys so much. Thank you, thank you. Tchau.